ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika m'dziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 kumapeto a mwezi uno apereka kalata zawo ku bungwe la MEC. Ndipo Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli 1-1 m'dziko la Ethiopia pa masewero omwe analiko lachiwiri. Takulandirani mu nkhani zathu. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize pa ntchito yobweretsa anthu kuno kumudzi kuchokera m'dziko la South Africa komwe akuchitira za upandu anthu a m'mayiko ena. Saidi anena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe anatsogolera akuluakulu a boma ndi mabungwe okhudzidwa pamwambo olandira a Malawi 171 omwe awasamutsa kuchokera ku South Africa. Chisomo break wafika ndi nkhani yonse. Ili ndi gulu loyamba lomwe lafika kuno kumudzi mwa Malawi oposa 3000 omwe akufunitsitsa kubwerera. Ndipo mu gawo lachiwiri la ntchitoyi boma lati likufuna kubweretsa anthu kuno kumudzi pafupifupi 600. Ichi ndi chifukwa chake mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi akupempha kampani ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti agwirane manja ndi boma pa ntchitoyi chifukwa ikufunika ndalama zochuluka. Apa pamene tayambiramu nkuti tinayeneka kuti tizingopitiriza kuti anthu aja azibwera chifukwa choti nyengo sili bwino, anthu ambiri udanda afuna kubwera, ndipo ngati boma tiyesesa kumbali yathu kutumiza mabasi kuchokera kuno dziko la Malawi chifukwa choti mwinanso forex ikayochepa chifukwa ti apasa ndalama zathu zakuno kuti apita akatenga anzathu. Komanso china nchoti tikuyesesa kuti tipeze anthu amene angatisapote ndi makobiri mabungwe osiyanasiyana ncholinga choti ntchitoyi isakhala ya boma ya ikhalenso anthu ena alowererepo kuti zonse zichitike bwino ndisanakwane tsiku limene anthu alika ukoko akhala anthu athu osali kuno. Saidi anasimikizira anthuwa kuti boma lonetsetsa kuti akupindula ku ndondomeko zosiyanasiyana zotukula moyo wawo ndipo kuti mmene afika kumudzi kuno athandizika. Malinga ndi kuyankhula kwa president choyambirira inali nkhani ya moyo wawo wa Malawi kuti abwere chifukwa chetathamanga kuatenga kubwera kuno moyo wawo panopo tuza kuti uli safe ndipo athandiza kuchitukuko mdziko lino lathu la Malawi. Komanso ngati kunoko tili ndi mabungwe monga ngati MEDEF amenenso amatha kupereka ndalama. Komanso tiliso ndi ndalama ija pa 5 billion pali ndalama ya anyamata imene ikupita ku constituency ena iliyonse. Tili ndi chikhulupiriro kuti kuma constituency imene akapiteko athaso kuthandizidwa ndiye kuti apanga ka business ndipo moyo wawo upitira okhala bwino ayiwalanso kuti anali kujoni. Ena mwa anthu omwe afika kuno kumudzi kudzera mu ndondomekoyi ati zinthu sizili bwino m'madera ambiri mdziko la South Africa ndipo athokoza boma chifukwa chowabweretsa kuno kumudzi. Apapa tuyamika kwambiri kwa boma la Arthur Peter Mutharika potitenga kumene tinali kufa kumene tachoka kundu kutali ndi Indian Ocean kutali kwambiri. Tiyamika kwambiri zimene achita bwana Peter Arthur Mutharika komano zimene zasasiye because kula anthu ena kumene kuko ambiri ku Durban kula anthu ambiri amene safuna kuti anafuna kubwera kunoko. Even side ya kumene tachokera ku Western Cape there is George there kumene kula azungu kwambiri kumene kuko match and match kwamba pa 19 June so kumene kukhala kutavuta kwambiri. Ndiye anthu please bwana Arthur Peter Mutharika tithandizeni anzathambira kana kumene kuko afuna abwere kuno afuna abwere atumize mabasi azipita kumene kuko anthu abwere kunoko. Atisamaliranso kwambiri ine kwanga ndikungothokoza kuti ambuye alemekezeke ndipo achonso zimene achosazo abwezeresemo. Ndizo chimene ndingapempheneni chitani choti mwina aboma angotithandiza kuti tingapezeko mwayi wopeza kuti maganyu kuti tizakuthamanga kani mabizinesi ting'ono kuti tizipeza zosowa zathu za siku ndi siku. Mukuzayamba business yanji? Ine ngati mbali ya ine ndimakonda zobekabeka ndikoza mwina kuyamba business ya zobekabekazi. Chosangalatsa njonena kuti iwowa afika kuno kwawo kumudzi. Kuno ndi ku Malawi, kuno ndi kwawo, ndipo kuno kulibe kuyenda ndi passport kapena china chilichonse pepa lina lililonse losonyeza kuti iwowa ndanzika. Chifukwa chonena kuti afika kuno kwawo kumudzi.
komanso nkhani ina imene akufotokoza anthu andonena kuti umoyo wawo wonse unamangika kwambiri, unazikika mdziko la South Africa. Fuwa kumeneko ndi kumene amapeza thandizo lawo la tsiku ndi tsiku. Koma kufika kuno sopano akukhala ndithu ndi malingaliro onena kuti sopano ayambira pati, moyo wawo ayambira pati. Ndipo pambali pothokoza boma kuti lawafikisa kuno kumudzi, akufunitsitsanso kuti boma liwaganizire kuti akhonza kuchitanso maluso ena amene amachita ku South Africa kuno kumudzi kuti umoyo wawo ukhale opitirira, china chilichonse chizenda bwino. Nduna yona zachilengedwe a Patricia Wiskesi yati boma liwonetsetsa kuti lathandiza kuchepetsa mavuto omwe nthambi ya zanyengo pabwalo la ndege la Kamuzu likukumana nawo. Ndunayi yanena izi pabwaloli ku Lilongwe pomwe anayendera offices ndipo anapeza kuti nthambiyi ikugwira ntchito opanda ziphaso, ikukumana ndi mavuto azachuma komanso alibe malo ogwirira ntchito abwino. Nayu mtolankhani wathu Beatrice Mwape ndi ripoti. Paulendowu zinadziwika kuti ntchito zina za nthambi yona za nyengo ku bwalo la ndege la Kamuzu amazigwira pamanja chifukwa chosowa luso la makono. Kuphatikizapo nthambiyi ikukumana ndi mavuto azachuma, ilibe maofesi abwino komanso kuti MET ilibe chiphaso chochoka ku nthambi yona za milingo pa dziko lapansi. Mawu ake atayendera ndi kumva kwa akuluakuluwa, nduna yona zachilengedwe a Patricia Wiskesi ati nzokhudza kuti nthambiyi ikukumana ndi mavuto a mtunduwu kuti igwire ntchito. Apa iwo ati boma lionetsetsa kuti nthambi zaona za nyengo m'mabwalo onse a ndege ali ndi zipangizo zonse zofunikira ndi kuti ndiotetezeka kwa anthu ofuna kubwera mdziko muno. Apa Wiskesi ataonetsetsa kuti akambirana ndi eni ndege komanso onse omwe amagwiritsa ntchito uthenga ochokera ku nthambi yona za nyengo pabwaloli kuti agwirane manja ndi kuthandiza kuthetsa mavutowa. Pakadali pano tili ndi vuto lonena kuti department imeneyi ikulandira ndalama zochepa kwambiri kuchoka kuboma, posatengera kuti ma services amene amapereka koma airlines ndofunika kwambiri, kotero kuti kuchoka pano tikhalenso pansi ndi anzathu ama airlines amenewa kuti tiyambe tsopano kukambirana nawo kuti tingagwire nawo ntchito limodzi motani kuti nawonso atengepo gawo lina loti athe kuthandizira ku mavuto ena amene department ya meteorological services ikukumana nawo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Airport Development Limited a Joy Masache ati mavuto omwe nthambi yona za nyengoyi imakumana nawo amawakhudzanso pakagwiridwe kawo ka ntchito. Amasache ataonetsetsa kuti agwire ntchito limodzi ndi a MET kuti ntchito za MET zikhale ndi ziphaso zoyenera zomwe ati zithandiza kuti ndege zina zikhale ndi chikhulupiriro ndi kuyamba kudzagwira ntchito zake kuno ku Malawi. Mbali ina ameti akuyeneka kutengapo gawo komanso mbali ina ifenso ngati oyang'anira airport tikuyeneka kutengapo gawo. Kwambiri chiphaso chimene chimatithandizira kuti chikabweretse confidence kwa anthu amene ma airlines amene amapanga land pa airport. Wani chifukwa ndikuti amakhala kuti akutidalira ifeyo kuti uthenga omwe tikuwapatsa ndoyenera komanso akutidalira kunena kuti tiyasamalira malingana ndi kupanga land kamene kupanga take off. Ulendowu ndi umodzi mwa ntchito zomwe ndunayi ikugwira pofuna kudziwa momwe nthambi zomwe zili mu ndunawo zikugwirira ntchito kuti athe kufikira Malawi moyenera. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Anthu omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira apereka kalata zawo zotsimikiza kuti adzayima nawo pa chisankho cha pa 30 June ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Lolemba anthu awiri omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira anapereka makalata awo otsimikiza kuti ayima nawonso pa chisankhochi, ndipo anthuwa ndi a Henry Muyaya oyima paokha komanso a Precious Kabambe a chipani cha MCP. Anthu ena anayi omwe akhale akuyimira koyamba ku derali anaperekanso makalata awo lachiwiri otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi. Anthuwa ndi monga Aphunziro Mvula, a Grace Napo Bengo komanso a Sandra Kamwendo Ndawo onsewa omwe akuyima paokha ndi Anelise Ndereza omwe akuyimira chipani cha UTM. Polankhula atapereka makalata awo otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi,
aphunzira omvula omwe anapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho cha 2025 anati asintha ndipo tsopano ayimira nawo pa mpando wa phungu popeza sangadikire mpaka chaka cha 2030 kuti adzatumikira Malawi nthawi yomwe chisankho china chidzachitikenso. Avula ati ayima nawo pa mpando wa phungu kutinso adzilondoloza nawo momwe zinthu zikuyendera mdziko. Nkhani yothandiza Malawi chisankho china 2025 china chichitikanso 2030, so mutamva zoti zako sile ndingokhala osathandiza Malawi. Kuwathandiza Malawi ndikuti parliament kuti ndondomera kuti tikapereke mabilo. Alois Mponda ndi mmodzi mwa akuluakulu a kumeki pa senta ya Bwaila yomwe anthu omwe akupikisana nawo amakapereka ku makalata awo. Zokonzekera za chisankho chobwereza zikuyenda bwino. Tinayambira dzulo kukonzekera pamene makandidates amabwera amene anayimira chaka chatha pa 16 September 2025 amadzapereka makalata awo osonyesa kuti ayimaso pa by-elections. Ndi makandidates amene akuyima koyamba. Dzulo amapangisa check timayang'ana mapepala awo ngati zoyenereza zilipo zonse. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ili kuchititsanso chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaila kutsatira chigamulo chakuti chisankho cha 2025 sichinayende bwino ku derali. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mavuto omwe atsikana ophunzira msukulu za ukachenjede amakumana nawo akuyembekezeka kuchepa kutsatira kukhazikitsa buku la chitetezo lomwe atsindikiza a bungwe la Camfed Malawi. Bukhuli likufotokoza za nkhanza zomwe asungwanawa amakumana nazo ndipo likufotokozanso njira zomwe angatsate kuti apewe nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukhuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yayamikira bungwe la Camfed kamba kamasomphenya ofuna kuteteza tsogolo la achinyamata a dziko lino. Chipiriro Mtumodzi wadza ndi ripoti. Nkhani zokhudza nkhanza zomwe anthu ena amachitira asungwana ophunzira msukulu za ukachenjede sizisowa mdziko muno. Ndipo pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe loteteza maufulu asungwana ndi kuwalipirira maphunziro la Camfed Malawi lasindikiza buku lomwe muli mfundo ndi ndondomeko zotetezera asungwana ophunzira msukulu za ukachenjede ku nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati mfundo zomwe zili mbukuli zikugwirizana ndi ndondomeko za boma zotetezera asungwana ndi amayi ku nkhanza zosiyanasiyana. Buku ili likuthandiza ana athu kuti athe kuphunzira mwamtendere, aziwenso mavuto amene angafikire, ndipo chimene angachite ndi chani kuti mavuto amene athane nawo, akapenge ripoti kwa ndani. Zonse zimafunika kuti uziwe kuti khalidwe ili ndiloyipa, ndipo uziwe kuti ukalowere nalo kuti ulithese. So ndinokondwa kuti izithandizira kuti ana athu ma university aziphunzira bwino. Timamva kuti ana ena alephera mayeso chifukwa chakuti sanavomere aphunzitsi awo ndi zina zambiri zimene zimachitika ku university. Mkulu wa bungwe la Camfed Malawi a Susan Sirika ati buku ligwira ntchito moyenera kuti lithane ndi nkhanzazi. Ndi buku ili limene tatulutsali ndilowathandizira kuti adziwe kuti ndi nkhanza zotani zimene angakumane nazo, komanso akathiza kuti akakumana ndi nkhanza zimene zozo akatha kukanena kutiko kuti akumana ndi nkhanza zotani, komanso kuti angazitetezere bwanji pawokha kuti asamakumane ndi nkhanza ngati zimene zozo. Ophunzira wakusukulu ya ukachenjede ya Luwana, Tadala Saidi, yemwe amathandizidwa ndi bungwe la Camfed Malawi, akufotokoza zakufunika kwa bukuli. Buku limene labwera mu nthawi yake pamene ophunzira makamaka atsikana ma university osiyanasiyana muno Malawi akupitiriza kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana, makamaka chifukwa chokuti sakuzindikira kuti chimene akumana nacho choni nkhanza. Ndipo kubwera kwa buku ili zapangitsa kuti iwo adziwe kuti iyi ndi nkhanza, ndipo ndikanene maofesi oyenerera, ndipo ndithandizidwe moyenerera. Pakadali pano, Camfed Malawi ikuthandiza ophunzira 1,759 mu sukulu za ukachenjede 52 mdziko muno. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake.
boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika mdziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 kumapeto a mwezi uno, apereka kalata zawo ku bungwe la MEC. Ndipo Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli 1-1 mdziko la Ethiopia pa masewero omwe analiko lachiwiri. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nduna yoona za maboma ang'ono Ben Phiri yati boma liwonetsetsa kuti mdziko muno muzimangidwa zinthu zolimba zomwe zingapititse patsogolo ntchito za umoyo. Phiri amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsekulira gawo latsopano la zipinda zowonjezera pa chipatala chaching'ono cha Chinsapo. Charles Wahara walemba ripoti ili. Ndalama yoposera 1 billion kwacha ndi yomwe yagwiritsidwa ntchito pomanga gawo lina la chipatala chomwe chidzipereka thandizo la chipatala kuphatikizaponso omwe ali ndi matenda ya HIV ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu omwe amapita ku zipatala zabwaira komanso Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pamwambo otsekulira chipatalachi, nduna yoona za maboma ang'ono Ben Phiri yati boma liwonetsetsa kuti mdziko muno mudzimangidwa zinthu zolimba ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Phiri apempha anthu ogwira ntchito pa chipatalachi kuti agwire ntchito mozindikira komanso kusamalira katundu yemwe wayikidwa kuti athandize anthu ambiri kwa nthawi yayitali. Utenga wanga malo mwa nduna health komanso ife a local government amene ndiye ni yake akupereka ma services kwa anthu kuti boma ndio anthu zilumikizane, tikuwapempha kuti tichisamale chipatalachi, kusamala kunkhani ya ukhondo, kusamala kunkhani ya kusawononga, komanso kusamala kunkhani yosaba zinthu zimene zili pa chipatala pano, kuti ana athu kutsogolo kuno nawonso adzapinduleko zokoma ngati zimene talandira. Mawu ake wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo a Charles Chilambula ati gawo lina la chipatalachi lidzipima matenda osiyanasiyana kuphatikizaponso shuga, HIV AIDS komanso kuthamanga kwa magazi. Monga mona nkatimu kuli laboratory komanso ma services osiyanasiyana amene mbuyo mukunalibe, so panopa zina zimene amatha kulanda service kuno koma zimakayezedwa ku bwaira kumene kujende kuti tichepesaso workload ya kubwaira, anthu azilandira service yo mofulumira, chithandizo achilandira mofulumira, treatment iso ndeti alandira mofulumira, komanso sithandiza anthu okhawa amene ali pa mankhwala yarati komanso ngakhale odwala matenda osiyanasiyana. Mkulu yang'anira bungwe la AHF kuno ku Malawi, Atriza Kakhobwe Hara, ati bungweli linabwera ndi ganizo lokulitsa chipatala chaching'ono cha Chinsapo ngati njira imodzi yothandiza kuti anthu amene ali ndi matenda AIDS adzipeza thandizo mosavuta. Chipatala ichi chithandizira kuti anthu abwere azayesetse adziwe ngati ali ndi HIV, komanso ayambitsidwe mankhwala, akhale pa mankhwala, athandizidwe, alandire uphungu oyenerera kuti pamene akulandira chithandizo chawo akhale kuno kuti akuzisamalira moyenerera. Bungwe la AHF ndilo linapereka thandizo la ndalama zomangira chipatalachi chomwe chidzithandiza anthu oposera 74,000 akudera la Chinsapo ndi madera ena. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo chipatala cha Mangochi chapempha akufuna kwabwino kuti athandize pa chipatalachi ndi mabedi komanso matilesi pofuna kuchepetsa vuto losowa malo ogona kwa amayi omwe amabwera kudzalandira thandizo la uchembere wabwino. Mkulu wa anamwino pa chipatalachi Felistas Mlongoti Kumbwembwa ndi omwe anena izi pomwe ochita malonda odziwika bwino mboma la Mangochi Lifa Twice, yemwenso amadziwika kuti Mangochi 1 amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa amayi omwe anagonekedwa pa chipatalachi. Devuma walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boyce. Kwa amayi omwe anali atabereka tsikuli ndi losayiwalika poti analandira mphatso za katundu osiyanasiyana monga sobo, mafuta ophikira, shuga ndi sopo ngati mbali imodzi yokondwera tsiku lakubadwa kwa Mr. Mangochi. Polankhula ndi MBC, Mr. Mangochi ati chaka chino anaganiza zokondwera tsiku lawo lobadwa pofikira amayi omwe ndi osowa omwe abereka pa chipatala cha Mangochi. Ganizo langa nati yayi tsiku langa lobadwa ndilemekeze fuka anthu amabadwa daily koma ine ndinabadwa pa 6 June 1974. And then nalemba chikalata
ku health kano kwalembera atecho kuti mafuna nditapempha kuti pasiku langali anthu amabadwa daily, anthu amene anabadwa tsiku limene anabadwa ineyo ndibwere kuti mwina ndizasangalale nawo ndapaseka kenaka kemene ndili nawo. Ndipo mpopompa anthu anandilemekeza ndithu nsaname ati yayi ndinolandiridwa. That's why ndikupezeka kuno kuti ndipasa kodi imeneyi kuti ndikathandizire. Mmodzi mwa amayi omwe alandira thandizoli anathokoza Alifa Twice chifukwa cha thandizoli. Kuyamika yakuzoya panganyiza omwanjawo. Yakumuda kuyamika ni ali panganyiza omwanjawo. Yukuzoya mundu akulipanganyelekwa kuzonja. Mkulu wa anamwino pa chipatalachi a Felistas Mlongoti Kumbwembwa anathokoza chifukwa cha thandizoli, komabe ati amayi omwe amabwera pa chipatalachi kudzafuna thandizo la uchembere akumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo kusokera kwa mabedi ndi matiresi zomwe zipangitsa kuti amayi azigona pansi. Bedi pamodzi, bedi limodzi pali azimayi oposera awiri, pena atatu, pena awiri, chimene bedi nachiona kuti yayi chinatipasa chithunzithunzi chonena kuti ifeyo tikusweka chipatala chachikufu, tikusweka malo komanso lomwe nawo latangopezeka matiresi famunaonanso mwina azimayi ena akanangokhala pasi kuonera kuti panalibe matiresi ena aliwonse. Izizi zikudza chifukwa chonena kuti pachipatala chathu chinochi pamakhala azimayi ambiri akubereka. Madzulo atsikuli chikondwererochi chinafika pa Mponda Chimera kudzera ku phwando la White Party komwe kunali madyerero ndi zoyimbayimba. Munkhani za malonda. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lagamula kuti kampani zisanu ndi imodzi zipereke chindapusa cha ndalama zokwana 361 miliyoni kwacha kamba kophwanya malamulo okhudza ntchito za malonda. Zina mwa kampanizi ndikuphatikizapo FDH, Standard Bank, CTS, Nitroforce, Modern Dry Cleaners komanso Urban Leaders, zomwenso zalamulidwa kuti zibweze ndalama zokwana 126 miliyoni kwacha kwa anthu omwe akhudzidwa pa nkhaniyi. Mkulu wa bungwe la CFTC Desmond Kaunda wauza MBC kuti aonetsitsa kuti kampani zomwe zakhudzidwa pa nkhaniyi zatsatira chigamulo cha bungweli. Zambiri mulipoti ili. Pa msonkhano wa atolankhani omwe bungwe la CFTC linachitisa, bungweli lalengeza kuti lapereka zilango kwa mabanki awiri mdziko muno komanso makampani ena litawunika madandaulo 14 omwe linalandira. Mwazina, mkulu wa bungweli a Desmond Kaunda anati a FDH Bank komanso Standard Bank anaphwanya malamulo okhudza malonda posintha zina mwa mfundo pa ngongole yomwe anthu ena anatenga. Choyamba ndi chigamulo chimene chaperekedwa kwa Standard Bank. Chimene chimakhuzana ndi customer wawo yemwe anabwera kuzatenga ngongole. Ngongole imene inali ya 4,500,000 imene amayenera kubweza mu zaka zitatu. Komano chifukwa cha zochitika zimene zinali mkati mu bankimo kunapezeka kuti masystem awo anasokoneza ngongoleyi ndikupezeka kuti mmalo moti ibwezedwe mu zaka zitatu, system imaonesa kuti ibwezedwa mu zaka 5. Kampani ya Nitroforce yalandira chilango chifukwa chopereka fertilizer osavomerezeka. Urban Realtors sinapereke maploti mu nthawi yake ngakhale kastomala wawo anali atalipira. Pomwe Modern Dry Cleaners yapatsidwa chilango chifukwa chowononga zovala za munthu wina, ndipo kampani ya CTS Courier yalandira chilango chifukwa chosafikitsa katundu yemwe inalandira kuti ikapereke. Trust Office, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi mdziko la Ethiopia pa masewero omwe analiko lachiwiri. Malawi ndi yomwe inayamba kugoletsa chigoli kudzera mwa Babatunde Adepoju ndipo Ethiopia inabwenza. Awa anali masewero achiwiri pakati pa matimu awiriwa ndipo Malawi inagonja masewero oyamba ndi chigoli chimodzi kwa du loweruka lapitali. Ndipo bungwe loyang'anira masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAMU lati ndilokhutira ndi mmene maligi a mpira wa miyendo a m'madera akuthandizira kulimbikitsa ndi kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno.
oyimira bungwe la famu mderali a Angel Gondwe anena izi patakhazikitsidwa ligi ya Swedi ya masewero a mpira wa miyendo ku Nkhotakota komanso ya Port Fajata kumvuma kwa boma la Rumpi. Ludovico Nyirenda ali ntsambiri mu ripoti ili. Masewero a mpira wa miyendo akupitirirabe kubweretsa pamodzi anthu ochokera m'madera osiyanasiyana kusangalatsa okonda masewerowa komanso kupereka mwayi kwa chitukuko m'madera. Othandiza osiyanasiyana akhala kukhazikitsa maligi a mpira wa miyendo m'madera osiyanasiyana mu dziko muno. Ena mwa maligiwa ndi a Swedi ku Nkhotakota komanso ya Port Fajata kuvuma kwa boma la Rumpi. Mkulu woyang'anira za mipikisano ku bungwe la famu a Clement Kafafa ati maligi amenewa ndi ofunika kwambiri chifukwa kuthandizira ndondomeko za kusintha ndi kukweza masewero a mpira wa miyendo mu dziko muno. Polankhula mapeto pa masewero a Rio Tinto ndi Bafana Bafana pa bwalo la masewero la Mulowe, wapampando wa komiti ya mpira wa miyendo kudera la kuvuma kwa boma la Rumpi a Angel Gondwe anati bungwe lawo ndilokhutira ndimene maligi a madera akuthandizira kukweza chitukuko cha masewero a mpira wa miyendo dziko muno. Mpikisano ndipataiti nalofutadi taona talenti ana ndi abwino taona mene amasewera asewera mpira wabwino kwambiri. You can see ma one touches timaona, dribbling timaona, shooting timaona and goalkeeping. So matimu aina kubwera mwaone magemu taramia wapampando wa Port Fajata Football League Mwachisha Mukandavire anati ligi ikuthandiza anthu ammadera njira zosiyanasiyana kuphatikizapo kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo mbali masewero komanso kupereka mwayi opezera ndalama. Bakusinjika kwambi number 1 tiyang'ane kumaronda atinuzo maona panda magwiza ma energy drink Coca-Cola mazi mandazi zote zijanda kumagulisa wandewe wane ako mimi taupanga jani benefit wakulisa kwa jani maronda kwa basi ayamata tubwezi ntawe zinonuna rumba kumama mwa mwapanga zigororo kuma kala utani asewera mpira. Pamasewerawo Rio Tinto ndi Bafana Bafana anagawana mapointi pogoletsana zigoli ziwiri. Ligi ya Port Fajata ndi ligi komanso ndondomeko ya zaka zisanu kudera la kuvuma kwa boma la Rumpi ndi cholinga chotukula deralo. Ludovico Nyirenda, MPC Rumpi. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika m'dziko la South Africa, omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 kumapeto a mwezi uno, apereka kalata zawo ku bungwe la MEC. Ndipo Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi m'dziko la Ethiopia pa masewero omwe analiko lachiwiri. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.